This is what I call bonsha. I dey call this one otwere twere. This is hot. Na this one person dey say serve am correct breakfast, correct hot break. E dey say everybody go collect. Na so, na so, eh? Everybody go collect. Like, you go get your own share. And everybody don dey collect right now. Woto woto. If you ask of woto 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 woto, you shall get. Yo yo yo. How e dey be you now? You dey collect am, you dey feel am? Are you feeling what I'm feeling right now? You never run. Tell us what we need to know. Come out on media, say the truth. Only the truth shall set you free. Only the truth na e go set you free. Nothing else. Nothing but the truth. My people, my people, my wonderful and amazing people. Una welcome back to Ada Universe. As I dey greet, na so I dey salute all of una well well. If you never subscribe, abeg subscribe. If you don already subscribe, I say thank you. Notification bell, put am on. Comment, leave am there. Make una dey like my video. If I dey live, una no dey like my video. I go soon go live now around 9 p.m. I go dey live. Una no dey like my video for live o. Like my video. For Facebook, press the button wey e say follow. Support me. The gist wey I carry come today, wey we dey hear for IG, the reason wetin make Yoyoyo comot for house. This is what we call twere twere. My wonderful and amazing people, una welcome back once again. I know say wetin I wan tell una now, e go shock una, but don't let it shock you. Just calm down. Na him use him hand cause am. Na him cause all this thing by his own self. This is a man, this man wey una dey see so, wey dem dey call Yoyoyo. Him get wife and he get children. And he get house for Lagos. At least you guys can testify say to build house for Lagos, especially the area wey he build house, e no easy. Before somebody go fit still build house for that place, at least those of una wey don buy cement, mold block from foundation build house, anybody wey build house dey respect am. No, joke apart. Anybody wey do foundation build house, even na small or big, respect that person. E no easy o. E no easy to build house. Now, for Ajah, Ajah for that matter, Yoyoyo build mansion. That means he was doing well with his beautiful wife, Nwachinemere, Queen May Edochie. Then the God come bless am with beautiful kids. E get boys, e get girl. Things dey go well. Until one day, he say he no dey okay for wetin God give am. He come go pursue the woman wey he no suppose to pursue. This the daughter of Jezebel now. He come go fall for the hand of daughter of Jezebel. This onye oshi, nwanyị amoosu, this ekwensu of a woman, this destiny and joy killer, this woman wey he say he no like, he no dey take am see better thing. The husband gbaba, Yoyoyo take him two leg by him own self. He go approach am. He go tell am say, "Babe, how are you?" That one say, "I'm fine." According to wetin you talk that day o, "Are you married?" She said no, because most married women dey do that like that. If dem wan sleep with another man or if dem wan make another man talk to them, especially those one wey their nyash dey scratch, you ask the man answer, "You marry?" He go say no. He go first deny first, because maybe if he say yes, the man go run. So the thing dem go talk first, dem go say no. The guy go say, "I don catch this one. He never marry." Ah, na so you take see am say, "Are you married?" Akpakpe no go bag of rice say no. Whereas he get two children for house. He say, "Me and my husband no dey again. I'm alone." Na him this yo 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 enter the trap. He leave him beautiful wife and children for house. He begin dey go out to this daughter of Jezebel, wey everybody for this life dey tell am say, "Zukwanike, Zukwanike, Zukwanike, Banu no, no, Zukwanike no, enter house no." He say she must see the end of this matter, and the end of this matter, you go see am. Na so this our in-law come begin dey date this girl. You no know say this woman wey e dey date so get husband for house. Before you know it, dem say you don commit adultery. You are now sleeping with a married woman. As he find out say he dey sleep with married woman, comot for married woman na, he no fit comot for the woman hand. The woman hook am. They call am trapping. Pam! The woman trap am. Anytime when he try to free himself to comot, he say, "You going nowhere, I go tell your wife." He go go back. Any day wey mistake go Lagos, go stay with the children for weekend, he go dey call am. "If you no come, I will tell your wife." Fiam, come. If you dey date girl and e dey threaten you say you go tell your wife, you go show your wife, confess to your wife first before it's too late. By your own mouth, say, "Babe," or "My wife," you say, "I wan tell you something. I made a mistake. Na so I go jam myself with one girl. I no want again. Anytime I wan comot, the girl go say, 'I wan tell your wife.'" Confess everything wey you do, give your wife. Your wife go come follow you pursue the girl. But some of una, una no wan do am like that. Guys, make I knack una this story. I wan give una this gist. Before dem say Jack Robinson, this man, he don dey date married man be that. And as the woman see am say this one, her gain dey here, she pack comot for her husband house on the 27th December 2012. She pack. She and her husband no dey quarrel o. The man say, "Let's go and see my people." She say, "I'm not feeling well, I'm not going." The man say, "Okay, no problem, stay. Let me go alone." He say, "Queen." Before the man come for seeing his people, Akpakpe no go bag of rice have moved out from the house, pack everything, run away, including the man children. And he deny the man not to see the kids. Una know why he do am? Because Yo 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 na Nigerian Nollywood actor, and she want to be famous. She was looking for somebody to climb. She now saw Yo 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 to climb. So he go tell him mama. Him mama carry am go native doctor. Na there they begin to use this boy brain. "I don't want to lose this guy. Mommy, carry me go where you go do juju so that this guy cannot leave me." Mama say, "That one na small thing. You no know me again. No be me dey call Akwaga Kwaga. I am not Akwaga Kwaga anymore." They say, "Yes." Hey, say, "Why are you bothering yourself? I am Akwaga Kwaga. Nothing do you." He begin to visit from one native doctor to another. Na so this man begin visit this girl. Una see that rumor wey dey talk say e know wetin kpai e pikin, e know wetin kpai e pikin. Na because of the involvement wey e get with Akpakpe Enugu bag of rice, na im make dem dey say he is involved of wetin kpai e pikin. Now make una dey listen o, make una never get anywhere, 'cause I will gist una. At the end of the day, e no fit leave this woman. E don announce am for social media say e marry am. E don announce am say e born for am. E don show the whole world. E don come and say e be proud polygamy. E don come and say e proud to have a second wife. He has done all that. No problem. Make una dey listen o. Inside that thing that he has done, inside that thing that he has done, the matter don end there o. I go tell una, e go shock una. Because 2022 stroke 2023 wey dey come so, As God dey bless am through his first wife, he come dey think say na so things dey be. The wife of your youth, everywhere dey open. He come go meet this Akpakpo. He for like to be president. Akpakpo say, "Don't worry, I will take you go where I go baff you." Okay? Now, they do whatever they do for there. I don't want to go into details now because this video na another thing I wan tell una. But I just dey refresh una memory because una go hear the main gist now. They do whatever they want to, shook their hand for wetin they want shook their hand. Take oath, do everything. They come still dey together tight. E dey live more. E dey spend more time with Akpakpo Enugu bag of rice, the daughter of Jezebel. E dey live with this Ekwensu woman, this Amosu, this husband and destiny killer. E dey spend more time with her in Enugu than his wife and his children. This his son wey e kpai so, he hardly spend time with his son. He hardly spend time with his children. Even his own daughter, he no even know whether his daughter dey first year or second year for school. He no know. Because Akpakpo Enugu bag of rice, e change his brain. The only brain wey e give you yo is to eat and brush teeth and bath, wear cloth, finish. Nothing dey function again. Na only wetin she tell am say do, na e dey do. He leave one part of brain for am, he pack the rest. Only drive your car, bath, eat, come to me, finish. Na only be the brain wey leave for am. Una know the reason why Yoyo run comot for house? Una no know. I don hear the secret this evening. The secret why Yoyo run away from home. Now I wan tell una so. The secret why Yoyo run for house, go to her parents' place is e dey see Kambili spirit dey disturb am for that house. Go and do the needful. If you enter this room, go and do the needful. You enter that room, you dey see the pikin dey cry. The house come dey haunt am. Suppose say e go seek legal advice for the mama. Suppose say e go mourn the pikin for mama house. Suppose say e need to stay. No be that one make am run comot for house o. E run comot for his mansion in Ajah to go live with the parents because Kambili ghost dey disturb am for house. E dey ask am daddy, why? What did I ever do to you? Wetin me and my mama and my siblings do you? Why did you do this to us? Why did you bring this outside hand to our house? Why did you bring this Ekwensu to our house? Why did you bring this Amosu to our house? Why did you bring this evil woman to our house? The pikin go dey answer am question na agba. If you go to that room, you go see the boy, go answer am. What have we done? What did we do to you? Why did you use your hand to scatter your home? E no dey sleep for night. Na im make am abandon house o. When e take run go im parents place, una no understand. People say, you know say mama na barrister. E go seek legal advice from his mom about the lawsuit. Who tell you? Suppose say no, as he want to mourn. Na im say make e go im mama place, make e go mourn, make dem for pamper am. Who tell you? Who tell una say na the reason why be that? Who tell una na say na ghost o wey e dey see? Na make am run o. Una no know. Na im make am run comot for house o. Nothing else pursue am. Na wetin pursue am comot for house. Now una don hear so. E shock you? No, no, e shock you? When dem dey say e know wetin kpai im pikin, una think say people dey joke, abi? All those pastors, prophecies, everybody wey dey come and say e know, e know, e know. Na so dem dey joke. Very soon, dem go dey flog am if you no go confess. I hear say you don go confess for your family, you don confide for your mama and your papa. We want social media confession. After all, you brought this woman to social media to come and introduce her, introduce Ekwensu say na your wife that is bringing happiness to you. I no see the happiness wey e bring to you. Only wetin wey e bring for you na tears, sorrow. Na im this woman brought to your life. But you say na happiness. Okay, no problem. You say na happiness. Okay. So you dey happy now. Everything that you have ever worked for in your life is gone. One man come out for Facebook today. Man come out dey talk say Judy Austin Zukwanike. Man dey beg am say e don do, enter house. As people saga you reach, you are still here. The man say never see this kind woman before since wey dem born am. Man, no be woman o. Man dey beg am say make e enter house. E don do. Man dey beg am. Even the man sef tire. E no believe say the whole world, Cameroon, Ghana, Congo, Togo, Caribbean, America, Europe, Asia, Dubai, make sure different countries, Africa, dey saga one person and she still standing for 1 year. She no off her social media handle for one day. She dey come out every day for 1 year. And una say na normal woman be. Make una join me for live video 9. Thank you guys and God bless you all. Bye guys.